Karibu naendo mwanchubuli iliendo sesule kigima bono mambia murubuli okuruguna etuwani ya gatembe buwa kire kigima to sangasi semlia magazeti emabia bono kulende katosa sa magazeti matilita ngota bunga achinse muchinge bono mambia ni gobo kenduboro ensisko gali kende sete munyire niyo kunya kunyirira yuye kora kinga alinde bono mambi muntando nsi sabo kire kurwa ondobwensi ene kingano enaye bono mabikero kwa bokire taratibu tuligo koba ansi chianga chitali chubo kendu iligwetanga kura mangano nebyuno namangana abantu kubago soka umuntu abeke cyanga kindi tofiyiga umuntu abeke swete yaengiya yokwimbukiye umbrella yokwimukiri buli nabakonya gutara analiro lyo lakini rende stari mangana abali bechigambuti baraboto kubatenga kirako bekachigambuti nyore ngo mugasongo ikoro yes. Alright, wudu mwanchubuli karibu sana sa magazeti njenkuru kwa Geoffrey Onsarigo alia manene arasa magazeti Nchengro kwa Matilda Ovaigwa. Gazeti ya Taifa rero, use Taifa leo, tutakuwa tuangazia kujili tole bono mambia. Gazeti ili ya The Daily Nation boigo kuli tole alia manene aransi. Gazeti ili ya The Standard ntobe tuku nyirigili ya AMO ACMO naralia ya amanene ale trilinga bono mambia. Kwa aligili ya asi ibirenge binene. Gazeti ili ya The Standard insensitive. Yokwanera insensitive. Gazeti ya The Standard tuligili wagana yo. Engana yumrai wense na wigo ekragendete gosekera ringe asetareri ya UN agendete amangana naranyarete ukwana ayubona irete chi family chinyinge chikolera kolene gazeti ya Daily Nation ukwana amangana yichisemi teachers face sack over ghost learners. Gazeti hili ya Taifa leo ilikuwa na mashauri makali ya Gachagua kwa upinzani. Ngokwandera mangana karibu tokwe ayo onsi asubuhi. Tuzana gazeti ya Taifa leo mwanchomo tegerali mwanchomo lilibono mambia Taifa leo nigibwate ngane nene sana ganirega nabokora ibicha yaye omura ibicha ya DCP nere Geoffrey Rigathi Gachagua ega kale kuora kigawu yakigimanga Gachagua nababwatu muichano monene na ande okora niga chakire gutwara libirira sinda aseki akarotenga bono niga bikira machika makongu sana agotebanga echama endeyonsi gosega neti konyora chikura kurwa ase semelia Mount Kenya mulima nigogoika ebeki amakubaliano wikabalikira nebu ya bateba ninga inkikiri buwata uchi ya mulima Kenya na boy gonki bawo chokora unyolinga Rigathi Gachagua abukwa na mangana iga litukeri muri gatubwate goswase NDC ekere chama ya Jubilee egane tiko chikomo endosko se komo bwate sia uyo kulia kero kibo president Daktari Fred Matiang'i bono ine uchukuli liga Gachagua agotabanga undibwense agotenga kati ya masharti mengine agotabanga Gachagua anasema kwa vinara wenzake wanaotaka kura za mlima Kenya ni kutia saini mkataba wa maelewano kupinga serikali ya dharani na kushiriki majadiliano ya pamoja na wazi akareka tabanga guika undibwense bali upinzani waneti chikura sa Mount Kenya ache teneni ate bengi tuguchokora ngiba uchokora ko bwatana na andanyore abwate machi akubabona orokie ate nene abo kongote bangaere no yipo kwamiririe serikali yes nkyo kairite gerengera ligya Rigathi siasa nonsense kirawote bangaria asema kila kigogo wa upinzani anayetaka urais aonyeshe idadi ya wafuasi wake ate konogote amakubekira abantu bigocha omujumulireli yes ujumulireli omugano yu olikire ase chipe chichia kabere bono mambia nibwate igankoro kiringa Rigathi gotebanga chikura chonsi kuru Mount Kenya nigo chirekero gwakabagwa kachonsi bamenyi bale chinsomo chirichia abamenyi bali chinsomo chirichia boikoyo bokamba yani Gikuyu Aembu na Ameru abubakuru ku mulima Kenya nigo chigo ika 8 million asawotenga obochaliwa etete nigo baagete 5.5 million kurasa nseme yo yatenga chikure chine chinyinge mono ase muntu ndibwensi chulule upinzani uganeti koligi chikura korwo wikate betene ninga nkiaganeti angakwa guchikure kyuro miongoni mwa vinara wa upinzani wanaomezea mate kiti cha urais ni Kalonzo, Matiang'i, Wamalwa na Karua. Mugano ase page yo yakabere kiroge Gachagua ragende tukubatu kama chiko aye ama ko ukigimasa abantu borogongora Mount Kenya na egati ya babande mbagende tena barabu kwirwanira chibeche gatatu gazeti ya Taifa leo ilikuwa na urais kauri za Raila za koroga kambi ya Ruto nabokoranga ibirengera ligo somo ye Raila na ande bonne bichinkora chaye nigo cyaswire ko liberali nene asumura ibwenso moske William Ruto akorenga no ngero likire chibeche gatatu bono mambia ekoro
kinga nyuma y'umurai bw'ichameli ya ODM Raila Odinga kuraria ngani garage kureta gusubara kikubwatoka umurwaniriri wikiro cy'uburai bw'inse CAM 2027 nigo ngane yagendere ko libera serikali nabali bakubwatesia serikali kirage no tebanga nkike usomoga ko yatokorera iga kumbe nabona ande arage irotamire nabo igo ase kurase bunge nene gotaba SPG akabere wetangula awarai waadhiri waweze kurudi kazini wakalia ngumu serikali aba na borokia bechi university ko lecturers ritkuregoro mbanyarate ko mache ase umuchio Nairobi nekero bagotebona serikali tiranyara kuigwana na barabo bositaranyara kuikirania okugania kwabo. Ligiri ya mugano ligiri chibichi ya kanabora mambia ase gazeti ya Taifa Leo maseneta wataka EACC mulike mapato ya serikali yanatembea ikauntilia wa Trans Nzoia bonokoranga abaseneta ndi gobana baganiri ekyombekiriyo kokora obutukino bosaligia Ethics and Anti-Corruption Commission yekore na kugalia obulingo lyobotukia se county ya Trans Nzoia nasiki yamaiga yomu governor bwe county yo nerejo chinatembea kuralia bene gusugu kwa na chinkwana chiaye asagotebanga abantu barase county libaho kuruma kibesa nabo igo kibesa igo so asimbiuke etelimia iyo bachogate na gosoka chiagenda magana yonsi nigali kiricho cyakane emambya bono nase EPG yo yakane ngukwanirire kyombekia National Lands Commission egukwana mangana yechindemero nekireko okoro kyabuna ebunge ye Senate ose kamati ye Senate ni gobono eligetinga abantu bali babiri bakunerirwa se amangana gusase bina byechindemero banyarire konyora obwene bwabukuru emyaka emikorokorene ekyombekiga kya National Lands Commission nabo igo wizara yechindemero asinsi ya Kenya yo kurawanere omwaziri omanyekana tubuna Alice Owaome ni gobono bakwenyora sakungu ikiagera ebina bya malimo nigo byabere biko timete ntumbekelie taki byabere biko rikinya biko irege kasana biko rikinya mwe whatever egotabanga ko itani emyaka 5 yetire ebinebyo nigo byekigu ase chabisi chabukurene bitaranyara kwera gwekabono goikabono nekirobono abo babwane tukuiranelia mabole ngani kigekogera ebina bikonyorwa. Nyoro mwana ndoli kirese gazeti gabora mambiane iliyotenga shahidi ya fichua hali msituni shakaura kabla ya mfungo ligiri gali nga kibono omo igose omo shahidi oyomo uyunyera kobaga kwerera ekigambero igoro ya kiliki ya korekenete ase ugose ali asomo situ alili naniriria shakaola ase otobekana nga kolengana nobo koko konga wo uchumi nigo abasobati balenge ase dini eli yalinge nyigaroli ya Makenzi nigo bachagetokora omangana alia yobo salia asokokora ubo igose aso kuonia eligere kwenyorera andake engane ya irete enseme yugo salika kigma ase enseme ya shakola yorango mugano yubo igona bokoranga omurandi Pastor Paul Mackenzie ngakiagenda tegutukwa na yema igajugo kana igoro yobo iti ere no mwanchio ye ase ukurukunga rodha mumbua maweu nyora yonsi ase gazeti chubechi nechia gatano gazeti ya Taifa Leo. Haya kurwa ase orugongorwa Western wote vita kati ya Barasa na Oparanya vinamdunga mmoja kati yao bono vinamdungua insira liberera ebitina ogotoigwana na Western yacha kirekorokana igo bagendrete kungusana anamono omugavana Fernandez Barasa na poigo oyore omowaziri Wycliffe Ambassa Oparanya anamono igoro ya siasa yoro gongorwa Western ekorokana nga oyomo bakate acha bako yo manyare wekeya elinde banyare gotoboa tulile maganande akurwa chinsi cha Maiko chakwela ainua mikono kubali kushindwa na Mudharika Debeni uyolinga obochori buli buya koletua senseli ya Malawi bono uyo kabeiro uyo konyorumu raibu nseyo Lazarus chakwela bwimyaka 50 bere nikaitabire eyo mugako yo taranambu yete bono tigabe nero muraibu nse ngokwanira igoro ya Peter Mudharika bwimyaka 53 unyara kwa kuraliwa emyaka 53 85 unyara kwa bagakuraliwa bene koba umuraibense yo maiga yoko mwaka isiko na komorokia baliga Lazarus Chakwera bwimyaka 50 ibere amente asingane yo narocha bakenya bagote banganda kikende kige kwa almost Raila Odinga moyo anyale gochiko swasete bena ndese obochoryo bana bolipo sikiagera oyo kirabo ati myaka 85 nanda kanyara kwebwera ekirogo akauro yo bwati myaka 66 lakini engana yetoko soma kuruga iga sobochoryo bigabwa Malawi munchumurire Kenya ntwent kwiya chimba unichiga oyo umurayi bwense oitaberanire inche buna Chakwera Mudhariko Mbwire ibine tukaniti
Yes, akabale morioka na ndi nigachete seta mwemo. Yes. Urucho no murayuga mbere gipindi akamimi yake 5 yoka kero chikura cyakiro mugako yo mubwire otebire ngagakina yire na mako yoro mbya mono kwambwire. Yes. Ndi katura letenga ni Kenya gaiga. Onyo gwake ruchikura kwabu itabirana. Kenya kero muntu no mubwi. Kero muntu ase abana siasa kero muntu agotaka kubwa onde bose goso ase geti gya siasa nigakuga ni kubumobwe. Yes. Igo turi kwenye komyoka sebiga mbero ngao na abwiru ngomanyete aya onye kwabu itabirana nabokora mangana ndali kichibe chichiko 13 19 go ikemero ngibere mangana ali ye chigosori ya CBT nabo ayebwa nchete nkoyo amangana obuni anchuki ayonsi nabokonyera ase gazete iga abono mambia kurwali ase gazete nabokora igoro ye club kirya Liverpool akubono baorokiri gosiba iribo nyankongo bwabo ase kerbago chikumbira na ase enkoyeli akarabao ase nsemeiga nyora umuganuli kichibe chichomari kama gazeti ya Taifa Leo abono mambia na kubwata ni gazeti ya The Daily Nation. Gazeti ya Daily Nation se page ntangani kose ringana lireri nene kwa teachers face sack over ghost learners bono aba aborokia nigo barache konyora sako muno nyambara buko bwatekana nakiria kuna aboroki wa mbarororo serikali yabiriki kubwata kachibesa bale chiribu 50 bono abubatayo ghost learners. Yani abana barororembe umubaro busa serikali ko bagiye kubwata kachibesa uchase chiskuru gosenga chiskuru chichana ari tuko bachiko kolerwa auditing nigo chire 32000 chiribwe 32 na ibere echo ni chiskuru cyanya ari tukumburikero kigatoka nganji bwate umubaro bwaborokiwa otari oyubweke no muganora se page ya kane nabo igo ya gatano ase gazeti ya The Daily Nation korende ngana engane yenkira chikoletero muchando onsarigo nigo korengana ne gazeti ya iga ekoranga nonye chiskuru echo kanyaranga kera chibwato keto mubaro ore igoro nigo aborokiwa abarimu abange bato bagocha se chiskuru echo aborokia bono ira chikoba ako ekiagara abarimu bande na obara abaskuru swaro. Yes na nenki kiagerete bagaitaba china mbachenya rogotumo gocha se serikali chitali chekene nyora umugano ya sepechi elia ya kane na gatano asobuge kwerera ase sector isemi kuri nonye bego tobekananga aboroki inamba yaboroki gwetani chiribu isato chiminya na 53 abaina aborokiwa bataralekanite ase record ya serikali nabigo babi batanyo tejibe sicho bakonywe serikali maiga yoko urwa gose amangana atali amaikirano wrong data ayonsi na mangana likira gazeti ya The Daily Nation kuri gele maganande bono bwangu kurugali bechi ya isiko nkorokiro magano orasi bechi komi asono omo president Bwebi Gambero tukonera omo swati omo chief justice Martha Koome asono atebire igoro yebi nago samangana yubo tutukano bora Gambero asono igoro yoko ligirya mangana yoko chishiringi chi trillion sana isato ichichigendera te goleta obutatanu agati abane 10 asibi Gambero nyora mangana yonsi chibechi komi gazeti ya The Daily Nation kweranga chi 8 trillion negati yechibese chiri abo igati yabantu kose clients babiri bagwakana tote nabona abana chebina aba wakili lakini yebina byabo bitarababiko ebiko era biko ko baswerere kyombe ya Judicial Service Commission. Yes lakini umanyete uigote na gazeti ya Taifa Leo nja kuwa na igoro yibi ne binge bira sebi Gambero ebi ne binge sana anamuno mpake bichinde mero bitarahera konyeranga wakanete urwete kibesa ugambero kina ngirahera lakini anuru kibesa igeke gora bono ekigambero egose sector eli ya ebigambero yarolire SSA ansebona sorire kubatkandinga niga yugotai kurwa kubina yero mwana ndo likirega igana bokora chibe chicha kabere na gatatu bono mambia kumulikira amanganande egakaligo konera amangana ao asebono okora amangana likirega aliko na scotch the strategy hidden cost of distress to Kenyan workers madimsa abagori emeremo yes anamono asichinse mochiri cha ukami meyenzi ya Kenya niko ba konyora umuchando okiafya umuchando boko umukonyora umubirogo kamono abantu bakuba emebere ko ba dehydrated asingincho yoko kuboro kwa mache usasingincho yeliberera linyinge ye kubeka magema abasako egente ko kwanira iga ekorabuna ekyombekeri kya World Health Organization ko WHO egotabanga report warns that workers are at risk of suffering heat stroke, kidney failure, dehydration and neurological damage. Ego kwana rigoro ya mangana yenyigo ngabona kero ya tokirenga andake abantu abayigali berera litindirigo nego liko bacanda konyaranga enyigo tiri konyara kore meremo buna ebwenerete na boyigoli berere liga likorera umuntu tukutama chama nge kurasomo bere yes wetra soko ligamora
abo goko tanyora macho Omwe tuisikuligirelia chisemo na chirichia North Eastern Mandela Garissa nichizo mchinde alia sensemeli ya ukame ya mwire taligo tumano abali abatugi bakurwa abatugi ngo bagwite michende ngi asugo tarasa tambe netuwe yabo kuligia machi nebito binde ejunero muchando ogendere kumulikirwa gazeti kibe chichira gatatu bono mabide Daily Nation nebwato mugano asibono musamo kyoyo mo bwa asamalite Joseph Ngudhero bwe myaka 25 bere nigo ale niganyere ko bagakuraliwa ko ba oyo mo bwa babui bubu nenkia asamagana alia amagana alia yogo se amagana alia ya obunenkia bolibu engineer bo gukora amagana alia yogo kora chi plastic omete era akora tobotuki omungwano yiga akora tobotuki goro ya mangana climate tech engineer yani yokorosia yogokora goreta obulingoli osekerero yogokora mangana ali yotumika chi plastic bono okoranera obeiro yo mo bwababui oraligwe nekomekelikia UNEP gokwanera United National Environmental Program bono okoro musawe nabwate part sana umusawo yoiga negati abali bagende tugweto makegema gutumika cinchira cekerero iri gukora amabe ali akoreto no gunchereria kwerire amagana ali kiroto gukwanira climate change nigo agenderete guseni gatangaine asomostali busyo amagana yokorigereria gusego create a green jobs ni na bagende gukora utafiti na kyabantu baranyale gutumika amagana buna bono solar energy na boigo ebinto binde binge mangana likire chibe chichekane nengane likwatwa kurusiko igoro ye wizara yichisemi asebono kwa schools audit teachers face sacking at transfers over ghost learners mangana mukumusa ngo chi transfer osa abandi banyale gutiguwe miremo kubwatukana ne report cyo banyale tokana chitali echindo lakini kirituwana ghost learners chisemi chito by day wizara isemi anamono isi ya Kenya ukaraboni ya yarolire yatwele mangana mangi ups and downs emichande menene kwa ruchomora ibwe siri school gironto waro chigali kirali uko na kurugalia isiko yenseni gatebanga wizara yisemi ni wizara yisiyobo chenu wizara yichingunya kutwara kireme cyandogete kolende yuarobere tiko gukora nyarabagana ndo mwancho motegrali amangana igoro ya sha inengani tanya komocha teachers unions tubwate kyombe kega kyanat na boigo kupete kyaboro kya aigasensi ya Kenya sabalimu nigo byakanire gotumeko murobelyo sha ngakiagera nigo bagotabanga it is a bad deal for tutors nga oyino murobelyo anake utabayo bogwenia buna ebwenerete nabokorora nande gali se wizara isemi kaptuteto rego tabanga legislators fold teacher service commission over unequal hiring of tutors okorora nande wanchirwa chirega ida ebunge nande ndochenga ebunge abana barosema chiko yes nigo bako mochebono ekyombe gya teachers service commission kyokolika balimu immense ya Kenya gya teachers service commission OCTSC ase okolika balimu asinchira yogwanchirira lakini omunyete engane igaya arakwanirwa sekitambe okoranga ogwanchiriko gochenkolinga kwanyoro mwalimu naroro somete oyikiro mwako libukolikwa tarahalikwa kwanyoro ulio maega ulikirwe kwanyoro mwalimu naroro gwente koegwa usene promotion taraegwa ulio maega oirwe bono negekora abarosi machiko babujumbe asibi karubye bunge bono bamochirike bekelige teachers service commission igoro yogwanchiriria gukolikia kwa aboro kia mangana yonsi yes asepeji yagatano na kabiri ngukwanirira mangana yechidini omaitonsa riko kiro muntu na bwate dini gusena bwata obo sibuli bo sasima yes otatikarinde ekorokana asensi ya Kenya iskuru nero yemo bono yanyarete ko bagusi yabirike ekorokana bakubitiriria boro kigwa agoselana sibeskuru yo banyare kuira timaiti tali sara ogosaba weke indi bamanya konyore ndagera bono engane iganigo yaretire okoseberekana egati gosoko bagekane egati ya Bible aboro kiwa na boigononye na bali mbegotabanga Hindu prayer for food in Ganze schools split parents and leaders ni gobona boro kiwa barorekanete gusabana barorekanete baguchandeka sana nga wikomanya ogosaboko kwamanya kwa oli ndagera ingane ngana tugwete koligereria abakenya omubusyo minto no mukenya ndo zisole asukura stosomete Matilda enkonyo lekwa lingi gosene dini getoko genda ayi gosino mu Islam no mo Kristo gose aso Kristo jidini ao wakakare gosino mo Pentecost gosino mo Catholic gosino mo SDA bono tuwendi ko betereri gwanga kurwa so sasuma kwago okoleke igotali kunyara yaye kurinde kirabateneneri bechiskuru echo gosebeke indi bagote banga yaye inenchire ya moyo wakambia mono gosenga chisare chiga bagote bugo baire nenchira ya Thanksgiving tali no kotemba ko betereri abantu baso aseke indi tali mangana na goska bosyo tiwetya sari gosengo batina atumye kempaka ikomena kianda segezeri ya Daily Nation akitutagenda samaganande gakare kwa na igoro yo comment kana kubo kebago asensomuri ya Likoni very
unyolenga likoni veri nensemelia yego kiabatali ansensemelia Mombasa ego umuganuli kiregano kunyora abantu gwetani chimi sano naibere abubansiri timiremo yabo maega ya ekyombe kyaba ababegugete abubabwate ama bibisire banyarako bagosagana club yakamukuru na Shalona club ime yarikoni veri umwaka 1997 muganuli kirega ayo ayoranyorere ayo munyene ansobo imekegma sigazete iga yande kurasa gazeti kalika imegadi N2 nabuko manyamagara mange sana alikire asigazete iga. Yes Mati. Yes engana nera iga kero tugotigana gazeti ya Daily Nation. Freed chiefs break sirens on abductions ase county ya Mandera egati yaba gambi mbale banyarete ko abducted bakairwa sinsi ya Somalia bakabera rasi metinyi wetani metinyi etano noyomo metinyi sita bono baachire gesabaira na sinsi ya Kenya nigo babiri bagukira sana lakini bono banyarete kwerera egati iye michando iri ya banyarete ko baba wetera ekiro barenga sinsi ya Somalia ekiro bagotebanga egati yabande banyarete ko ba kusibali bamenyereta amariogo gete mbare konyora mariogo ayu kurende bakanyara gotema kusaba nabo igo kwingata oika rekero banyara tikuigolerwa mugano wakurasi ichisi chama ikasigaziri ya The Daily Nation tukukolero ukonera iguro ya wafu water Gaza's deepening tragedy after 23 months of conflict bono liyo mana nelibera litindirira sensomeli ya Gaza bono okoraba minyire nsome igandi go bagwete mechande menene awubameta sichi Islam na bigo batabwatia mache mugano nolega iguro ya Abdullahi Aid obwabana abatano agotakira lituko emyaka ya 45 agotakira lituko ere amona bana baye nigo akuligia mache kolende bwaira atranyora mache na yabamenyete Islam asimayiga yisegi go sagana enka yabo asensomeyo mugano yo nabokora chibe chemero ngebrenemo abantu bande bali bayitite mechanda sana kisegi kirishire gali se Middle East omete ushuguliri abamenyu na megano no yiga Abdullahi Aid bakoli okumonekero kaiga abantu bwate mechanda sana ebasali kurusha mechi asaretwe bameta sekambe mache tayo bakonywa kila litu kuna buku irabatanyora macha sokulia nyene ndagira na beko bako lakini nino kunya kwa beka sama sawe kiagera okonyora buna rogongoro Africa achinse chinyenge chibwato botoerero lakini konyora chinse monchiroro bale chisegi ekero ase ekero lakini umanye tenga dotra yanda sigezi ya the standard boni gagusiga umuntu ari mbure uneyego tu aliyeti amacha kwitika talikoga samachi umuntu nare abande amaja yani out it is normal abange bari utumeka amachi embura yes so nae kubwate patinga urasi emburego twa egesa mache nyagache bya iliyo nyalende abayenge ncho ansama tukali busigo gazeti ya the standard insensitive ego kwandera igoro ya ego tabanga Haiti mess igoro yabanyanyimbo batumetuko cha senseri ya Haiti kobeka omorembaroro kose ko kiria liberera konyora liabeiraro korende ekento gekogera headline yego tabanga insensitive nelinga enka yomonyanyimbo yomo oyobono nyarete gusire buguma bwa ya sense omanyakanete buna Kabiru nigo bono egende tugutigara no gwichane kiagera nigo bakumetinga ingi kiragere umurayi wense akende gutangaza ogosire kwa Benedict Kabiru korwa ase inseri ya America nigo bakomochia umurayi wense ase gitambukire kyo nekera bagote bangamba bonete gukwanerwa tari ogoswa social media koma konyora ngumurayi wense otebire umancho ino nagasirite buguma bwaye. Chibechi chakabere ngukwanera chiromagano gayiga omuntu muliriri ansabono 9 ambassadors usibali banyarako bako ba point na gochorwa abayitigwe na gwanchirwa ne bonge nyora amagana yonsi amanyabumba rabya bayiga omuntu motegereri MMB ya abono lakini koko yendera kulira magana ndo magano nali yali matirira nara obesana ali chibechi gatatu ya kwanera umugano wina bokonyo beka sebono chibechi ekorokia una omo koriemere mogose omo subati turate house manager anyalite goito mwana we myaka 3 asichinse isano street weko mwana yagasire obugimba bwaye ekumulekera omusubati okorunga Eunice Adhiambo oyugiye gotebekaranga ali sensemo ya Laneta Esteda nigaro rekanete nga kiago itaka mwana gakeke myaka 3 goika gukwa abasubati abatoko emere mu nyomba omukulimire mu nyomba bakurunga house managers abasubati abayiga bago kolimire mu nyomba ene kinga kamwatirwa abana kubalenda muri asubwasyo kuno botoereru nande mwabuguli embwa iliyo munyene omwana bobe sana
na kongu na boiga se page ya gatano ngukwanirira umugano ochererete uyu musibati yo mumanyekanite buna Zaitun akavaya gukora mirimo ase enyombe ime ya Kilimani nigobona neranya arate gusiri ubugima bwa ase nchira yo botutukano korene ekero na CCTV korokinga nigerutete kurwa ase third floor lirongo lya gatatu lya korobe ime yo mochi gosechinse mochiri cha Kilimani ime yo mochi Nairobi korende neranga nigobona nke yo ara gukora mirimo egendete gukorerwa uchunguzi komanya ningi kererete gusiria ubugima bwae akere chama ya Jubilee yariganetie National Delegates Conference Assembly ya Nairobi niko bono omo oyo kuligekero oyo bwate ko nigo kuligekero kibrai wense Dr. Fred Okengo Matiangi agenda kumirana n'abantu bande andamona barai bande bali bakomerera serikali mugano olikirega iga asobono omoske Dr. Fred amira tuno mujumbe bwense muri ya Nyeri town akoranga ngujiri wa mbuga magana manga gukwaniro gago nyanyora sepechi yakatanda limo bono mabiga zeti ya The Daily Nation yani the Standard ekero chichiko myoka sana Matilda turaliyeli moiga tukole gazeti iga nkagireta sengane yo manganande taya mange turakwandire roboti rwa Gachagua norore nabuigo na manganande amange ayage siasa yo alikira se gazeti ya The Standard asengencho yebiro ntokugendera nabugo chinyora chigazeti cheri tukuri rero irindi nyare kwemanya ase obuime mono ali agendete gukorekana ase chinsemo Nyiranga umurubuli netuwani ya gatembe mambia bono mwanchi mwili toko koletara onsi asu wesi kuno bwensi nyoringa egekege kengo nyato never numugaka unkoroke bachana badaye ensameli yende asenkwa engambo ya gatembe ntobe nerega ya Daktari Babu Adenis Miruka tuwajikulire magana mange ayuare aligiriti amangana yeserekali abo yugo bintu binde byonse asengambo yaito toba isagu sukato chale chekuru kwa onsarigo nene tuwani ya gatembe ndoge Matilda obaigwa tobasagoska Enyagitari ya Nuga Best n'enyagitari ya Chirugu maso busega sigire mechando ya maroire ayo agendera ko bagagucanda mwanya bantu nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeye egetekyo mugongo yanyinyitora emekia yene buna chingurungo tukakire ase omubere yasibya maninga egatimirmende emashini ye nigo eroseraniriye amaryogo ayo akurukwa nano Diamond Tumenyam ayo agutumika ase okugwenia hale nayo obokoreri wanuga Best nigo bole oboigoro mono ase babwate mikibi eyo kugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyo kuyarungiya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imeyine gitaligiga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best iko bagotuka imiyumu cy'ubusongo ase nyumba ya Old Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisi Kisumu nchasa marieta ngoro kwanongaki ana rwaleta marwaira ara mange nkagenda chinya gitari yao korigyo bogwenya egere mbwene chinya gitari narete ne chinyinge konyoro bogwenya nkaiwa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete kerana cha Nuga Best ndashugurikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinje abete chibonkonyo magongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boiga na maro yanda amanga yale ngo mubero ne ntamanyete
na wenete asamange bakire simu gutera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770 410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com. Nugabest kutanga mbuya kubwa kubwenia. Hazina Siri Event Services ne company ya Chinkuma asoko obukoreri ase chinse mobuna corporate event chiroadshow chinyange amatanga anniversary na yenda mangamna one photography videography live stream ne coverage na yende amange kurubare obukoreri ase tent ebirugo decoration lighting carpet na sound batarere ase ekoroba ya Ouru Towers somo chobosungu angena AM Taylor samange ba Christmas number 0721217817 Hazina Siri Events. This is a surety. Gitebe Technical Training Institute nigo ekurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusubwagachi abwasaba kwegeria ubwagachi bw'ikinyumba naboigo ebiwanda ao kurubare ekose ya version design garment na dressmaking gusi ubusoni bw'icyanga n'ebintu ao abu ase bari nambeyemo asubutwara machine ichekerero nebinde binge nkwegeli bari amangana a beauty and hairdressing aigun kwegeli bari igori pedicure manicure barbering braiding plating na yende amange ICT aigano institute ye ebwata computer nebintu ebinge by'okwegeli ICT gwetania skuru ndiyonse era sorgongoro iga asamali tanguru kwa Alpato Maliba mwalimu manne Ogetwebe Technical Training Institute serikali ya college byasana asogotwa institution yegocha saya asengencho etagete komenta ochusi asa abana bali bakole school asa isemi cyobufundi nabo boliri moleta abana wache school linde banyore system cyobufundi byama boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria igoriye chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche n'iki company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyinde munabono social work human resource management nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya arts and short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia bobwate obumanyi bebiringo bikoromono mbayitiri ne wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate n'umumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nikikotoka kilomita eyemoyoka kurasomochi umugwawa asepare nene yilami yakoro ikonge kogenda chebera inche Kenneth Mongare Ngaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokwaretiro mwana wa Gitwebe security gere guaranteed. At present, abana tuwate 600 in all the departments togoson. Na yonyolire kwaretiro mwana atware skills tokonye Kenya. Asamange bakire simi ase namba 0713985300. Gitwebe Technical Training Institute, skills for self-reliance.
Welcome back umonchu muligele no motegerelio Getembe TV, Getembe Fima. Good morning. Katukunya usangaso murubuli etuani ya Getembe nomambia totinga toko endege kege gatonyore never no mugako nkorogo. Inyuranga katukunya usangamo baadaye chinsa ibere kwa tulega nere Daktari Babu Dennis Miruka tuachukuligelia mangana mange kigima imambia bona singambo yetuani ya Getembe Matilda. Yango to mugako yatwe never. Nkorogo. Lero imbrane tute lakini vono nchitimbo activity na nae akae ngenda yani uko ngenda hii hii studio nende te bwatiri bilira akikuranchi. Okay, Yes, chinsa ne chao. Okay. Tiriririri. Okay, whichever, wherever, whatever, there is no any problem, we enter inside, never. Hallelujah. Gaki, momura nyaliza, kabinga kiatara nyoma, hekera nyoma, hakawa ng'ombe saba, mburi nyama konge, pamoja nuburangiti, vionsi vikairwa, alia soboko bwaye, mapema, hallelujah. Okay, never yani ya lero ntate konye beka immediately on the spot poka sabarai kuchakire binyoro nsense mpaka omoiso mpaka sebe resident iguralia mama ke munteke monike ngakoro tacho ege nteke tanga nitete batebya bana ba mintoiga oroje twarubirira gali twarubirira omotulete tutete kochora twamachora very smart, very accurate, very intelligent omotulete gazi yaye chingo ko chebiru gali alipoti omugambi alipoti omugambi very smart, very accurate, very intelligent omotulete kira alipoti omugambi nera amanya kurwa aligereri live and direct omugambi aligereri ngaki ekene chingo keji oyoro ibaningu bamanya go check lakini omugambi naje tigakorire omontoro mochabu gabwe kenyoro gosoko bakari kunywa sigara kwamanya gosoko teba ngaki oyo nero koreteki nero moibi ogokoba bwata maisare machabara nganero omoibi omugambi no mwana uri uchure nugure nonye muri koramu yani kabisa serious ngane kieni ukoligere. Okay, no problem. Okay, twarubirira bya sana twachora omo MCA twachora omo MCA bya kabisa omo MCA kabisa omo MCA ngabona kuwachorwa nganyorofi omenyete nyorofi no omenyete kabisa nyorofi no korosie para enugure nyorofi no korosie para kaki nyorofi no koligere abana chinta kana bachandikite kaki galia nyorofi no korosie sukuru abwa somenyete nganga bono ngakoligerie VSLV gaiga yani gosene simi gose gosiafu kwaligerie chipara kiumugambi iko twagachora toto korigazi twagachora toto korigazi tabatali ntundo tingo kweberenya Nyasaye mama ke muntonje nje tingo kwebereri tingo kwa room yo kwebereri tingo kwa room toko ikaranza naye ngabono nganyorofi yo kondangiri gocha ngato ikaranza naye ngano mwemusio nure hakuna ajendangi nonyi ni gaiga bosongo ya ito gaiga toi karanse toli neba negeteri kiri twakalire harafu kukunya kulili ya magendero bona yoroje kabisa serious mugambi twagachorete bya sana otoroseri chipara chisaregete nyoro fyo menyete sikupemberesi mama ke muntu never tingo kwebereri. Okay, tumanya go ichaiga buya kabisa kituma ego cho moseneto ito tata moseneto ito njetini gote moseneto Kisii County gosinyamira county igongo tebo moseneta bono tu agachorete bya sana moseneta seneta tukagachora ndio aya nabura abere nyorofi gabu oamurie bintu otoretere gocha bya kere kwa biretere gocha igomenya tabu toli gwake hesabu gaiga ngabya korire merimo turi gwake hesabu gage binte bikware tagambia kori gazi umwana uri uchure nuguri mama ke muntu nje tinda kora maseneta tinda kora make atima tinai. Okay, buya kabisa bi kwa birosiri watumire gochanka aro watumire amaseneta aye no muntu osisena Nyasaye na wanjite buya sana kwa bitumire ne pagi gosene uni watomire chiropi goja ngochori wacha gocheki gocha gaiga ngabya korire mirimo. Okay, tigaminyo kase gabana gaki ligeri seneta buna chande gitirugurali omwana uitata likurara
incheti ndateba mose mugaba no Kisii county gose Nyamira gaki senator ite chandegete igahari gaki akuri gaki abana baito tiga tokonya abana baito gochinka gahari gaki chipara chirosi ku kabisa chichiro chirigererigu gaki kirege ntamagenderonsi piakoru okay senator bono echo bono okay senator bono naye bono ati gabana bono ayo gabana kwatumirwe bintu ngebyo okay gabana naye bono bichoke gabana ngokorore merime ngabune gaki tata ngokorore gazi ligeli muna none jitaya Nyamira county taya anchiyo kakirigeli Nyamira county taya anchiyo ligeli Kisii county taya anchiyo okay ngabono otegemete ngaki oli orweto nabegete etaya oli orweto alirogoro Nyaribo oagete hesabu ngaki oli orweto nabegete jitaya aiga Kisii county ngwae nabegete jitaya simbarati okiriti tunga nabegete jitaya bono tikanga ke bintu binde bingao kakinta temba tebya bana ba minto iga kakia barahi baito nabasoroire tatu ndana ndo spiase mule egento mwene tegokora magendero kulingana bunaga neiri ekiagera gwani twachore tanye ne senator yiga egasi yaje ne bintu biche onye taribo mama ke muntoma ninche nabatebi governor senator women rep mwezi gocha paka na bano mutureti gocha ndengo ye kura yane mama ke muntu gocha ndengo ye kura yane kiagera gaste yo mogotokora e kura yane ntagete never straight. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya buatuka uchiase abaonya aiga ntubwate showroom asura achagwe ligirilia mabati anda usialia utagete showroom yeto nigo enkale iyuerengia na wigo ekogokiriso yao chingagi ogoswasa biga kuligirilia amabati aiga ntubwate etime tembo abuwe bago kolemirimo ase showroom yiga babwata chingoro chingia chugo kwarigania na wigo cho tebereria kende gensi uragania bago tebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na wigo ayuwe babwata chi Proval net gauges au na mono babwata nomo corrugated na wigo box corrugated aswigo babwata Boomerang ayuare aye chigech emengetato asama mabati aliaje chigeche merongibiri na isaro nesato babwate tile Proval alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo web design babwate ligani kabwate chikala buna bono lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na wigo na green ubutambe bwa mabati yiga niko bokolengana amo nukonyabwe customer mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochkunyara kabo gutumika chinga cyo gwakiranya mabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyara kabo gukwerera amabati yu akomenya sibika ayo uchani warrant na wigo ayo urako